tangi jingruai taru bidon tangi wi kentien pana bidon itai kentien pana o ki wo dong wonya mo ngong ki ari kimtip ngadon sibun ki parlok ki gisim ya kentien pana dak kata ka bangi ong kentien pring balong negatif ni abang ibu utunong tau jingruai ndai bangi utunong tau jingruai abu itu kentien ulah batai kamut yu kentien pana ndai kini par kisim baik dak balong negatif kabas niu baik mo kabas niu baik ndai ngalai i wala dak kisim na kata ka angle ndai ngalai i sibun na sibun ki pana ki balale bha ki belari ki belale bha ya kita ki kun ki bamdei ki jongki kum ki kun jongki deni mene pai ba kini pat kiben hendai ngaong ka baso thamula kita ki bawo dong wo nia wat tangi bai bidon kentien pana hendai pat ba kita pan mo kita ki belong ki berdei dei ki kme ki pa ki jungi ki basencar lo jungi kita pat ki bale pana kelang yang apa dia piu pat ba dei nam dei sakhi pat ba apo ka MDA 1 mentangi yo ka MDA 2 kelas sencar Rius nem kani ke sarkar MDA hapo ke jingilam ke NPP ke donlang ke BJP donlang ke UDP ke HSPDP bar ke PDF ke bal kliap lama no mentang membeti lo lip mentang la kelakot membeti lo kelakot mentang hak MDA 2 mo hendrai kai ke bangi ngai ke sensa donbor ke jongki siteng miet hapo maulai kinut ban wan siat yo riu rangba uberan preng ke jingpang ke jingstom hatu kemle pana apa kemta namta hagini kiski lada don kenu ke jingja ke jingsha syo jongki barjela po ke jela ke jungi tang hadian arsi la yo kem hana bade khasi bosyo denem dei henrei lada syasyo pat ukasi jungi lada sya peniap ukasi jungi saus nemru empat yo kem ya kita kembali kam baman pat ba hang ni ngimuan man pengsan ya kinu ki balik ya kam ke baman hendai kam dei bandon ka sensar ka bando sileng kaman kumno kano sileng yang kitrai muluk hatu ki balik pana yang i kataru ki wadong wadaw watangi jirwai bandon kentien pana hendai dei maki ki balik pana yang abat ya pi pat ba nama kata-kata orang kapur keladai nyihapan perkat temai nyihapan kelatiak keladem syua bangin ai ya ke vote ke koridor ke jonga bat ke jongpi ke voice of the people party kong alias ingin trailang